Shalom, orasma dihita saluhut. Pras. Kami Parhalado HKBP Bandung, Pashaton, selamat hari Minggu, selamat beribadah, tuhita saluhutna, tarlu mobi jemaatna mengikuti melalui live streaming. Minggu tasadarion ima Minggu Parjolo Dung Epipanias, doho topik Jehovah manogu tanganmu, atau Allah menyatakan keselamatan. Tabukama par minggu tahun, tapasada marohata, martangyang nahohomah hita. Amin. Rende mahita sian buku ende nomor 74 ayat sada sahat ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Debata do haporusota dohot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan, aka namongonai tuhita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, lau marongrong tu tonga-tongani laut. Haleluya.
Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama namarasi roha. Hudok kami mauliate Tuho, sian nasa rohanami. Aladi jauho hami sian haholomon, Tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporseonami, jala asalam badia parangenami, unang marlindang binaini portibion, asa sahat hami rapdohot aka na porsea di guarmu, Tuhangoluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, ditano nanilehoni jahoba debatam liho. Patik paunomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatindakon asana totutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Puhado pandok ni bebata taringot tu patik na sapului ondo. Audo jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro disundut patoluhon, ro disundut paupaton, pinoparni akana sogoro hadiau, alai asidoro hakku di akana maribu-ribu, akana marholong ni rohadiau, naso mangalausi patiki. Ima sahatna, atong rap manggidogogo mahita sian Tuhan, lau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin.
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si rohana sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goranami, na mangasohon asini roham nagodangido. Sai asimaroham midasandok bangsonami, sesama dosa nami saluhutna, sai sungguh lima rohanami, asa muba rohadhot pangalauan nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasesaan di dosata. Sato kindo huta di kotko alai papungu-pungu aku maho muse marhite-hite aka asini rohagodang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asiakuho nina jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imasian ulaoni apostel 10 ayat 34 sahatro di ayat 40. Tajahama marsikat soring. Dungi makuling ma si Petrus ni nama, nungatakas dapot rohaku naso si ida bohi debata. Anu langsung tahe jam makan Ditongos ibana dohatana tu aka anak Israel, lau mamaritahon dame marhite sian Yesus Kristus, ibana do Tuhan ni saluhutna. dohatana masa anu Judea Galilea salku kadidi hari tahun Ima taringot tu Yesus nasian Nasaret, namin yahani debata marhite-hite tondi parbadia dohot hagogoon, namardalani do ibana mambahen nadenggan, jala pahisarhon sude akama pinatunduk ni sibolis, ay didongani debata do ibana.
Dipahehe debatado ibana di ari patuluhon, dilehondo ibana tu hapataron. Ang apalat sitidangi do maham abdo hehe Jala didokon dohami manjami tahon dohot makatindakon tunatorop. Paboa ibana doi natinodo ni debatahian gabe panguhum ni akana mangolu ro di akana mate raphita. Saluhut panurirangi makatindakon taringot tu ibana. Jalaon ni ganup na porsea di ibana hasesaan ni dosa marhite sian guarna. Imasahatna martua doakana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tahatindakon mahapur seotai, songon nahinanindakon nidongata sahapur seaon, di sandok portibion, rap mahita manduk. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imanan itu bohon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia Andora suhabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di pengahuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di aripatoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani, disimay ba na pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani a Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging dihalak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Dikting di Minggu Parjolo Dung Epipanias nomor sada Ruas Napida Mamuka sian ari Minggu sadarion Dung Napida beharuason
keluarga Joni Walduin Tabunan, dohot inang loyalty no berita buru turnip, rap dohot sahalak yanakonna, ruas daerah 7 Pajajaran, tu HKBP Cikarang Kota, Resort Sion. 2. Mutasi pandita fungsional. Sada. Mutasi ma pendeta Neti Dwi Roma Pasaribu, gabe pandita fungsional Resort Raja Wali, na Marhobas di HKBP Bethesda, Distrik 22 Riau. Marjamita na Perpudi Masa Sadarion, pukul 10 WIB Sadarion. Nomor 2. Papungu pelea tujolo dohita marhite amplop naung disagion tadalas ni rohata siala pakobasion nasida di uria tahun. Dulu, acara paborhaton di Patuba di hari Minggu nanaingro tanggal 11 Januari 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB. Nomor 3, Parmingguan Sekolah Minggu dohot remaja. Mamuka sian hari Minggu nanaingro tanggal 11 Januari 2026 di Patuba Mamuse Parmingguan Sekolah Minggu dohot Parmingguan remaja. Alani pinaboto matusude remaja dohot natoras danak sekolah minggu asa dibuam ma yanakonna laho marminggu. Kaupaton porobat koordinasi perhalado marguru malua dohot sermon DSM. Mamuka sian mingguon di Patupa Mamuse koordinasi perhalado marguru malua dohot sermon GSM di inganan naung partikian songon nasomal. 5. Sosialisasi program pelayanan 2026. Di hari Rabu tanggal 14 Januari 2026 pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patubadop perjupangan lau sosialisasi program pelayanan 2026 di dohotan ni sude paditata majelis perbendaharaan ketua dewan-dewan dohot seksi-seksi. Katanya koma anggia merdalan dengan perjupangan nomor 6. Hari olahraga HKBP Bandung. Hari olahraga HKBP Bandung marhite ulaun bulu tangkis, tenis meja, catur, dohot akka, permeaman kelompok di Patuba Garup hari Senin pukul 10 WIB. Maringanan di kompleks gereja HKBP Bandung. Asariama hita sude pas matkoti tahun ini. Tongoni matiting di bagasan minggon, tuhat tama nama masuk-masuk hita. Jauh
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na. Mamangaramo tiate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amen. Horas madi ta saluhut na manginang nang dongan na po sebulong. Wah kabar muna manginang sehat sude. Ala baru dope hitam martau baru. Alana godang dope kolesterol sisa ni Natali. Alani pergerakan maju sautik ta jalang ma yamu nang habirang ta pudi dot dolot ta tadok ma selamat hari Minggu. Unang holan kiri kanan nama enang jolona pe di pudina. Martabak dokan las nirohamuna, puji Tuhan. Amanginang laho pagokon las nirohata, di minggu ta sadarion, ipakulingi hata ni debata dohita sian buku panurirang Yesaya, bidu 42 ayat sada rodi ayat sia, pujahon matuhita songonon mahatani debata. Ida mana posoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku nunga huape hotodikku tu ibana tarias sonon nama uhum tuaka bangso parbego. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaronon na suarana jaladang patu bege honon na suarana di alaman. Arung nang marosaki. Dang laos ponggol honon na. Jala subu na marnehet-neheti. Dang laos itopan na. Hobar tu hasitongan tarias sonon na uhum. Dang ololo jaibana manang maddate. Paima di pahot uhum di tanoon. Jala aka pulo-pulo makalunguton patikna. Songonondo hatani debata Jehovah sito palangit. Dohot na paherbak kosa. Na pajarar tanoon rodi aka suan-suananna. Na mangalehon ho satu bangso na maringanan di atasna. Dohot todi tuakan na mardalani di ahu. Jahoba na manjauho marhite-hite hati goran. Jala ahu manogu tanganmu, sairamu taku doho jala lehonoku doho bahen bangso perjanjian, bahen panodang diaka parbegu. Mamuha akamata ni halak na mapitung, paruarhon sian hurungan halak na terhurung, sian bagas hurungan halak na maringanan di haholomon. Ahu do Jahoba ima guarhu. Jaladang lehonoku hasangapoku tu nasing manang hamuleoku tu aka gana-ganaan. Panuri rangon akasian narobi idama nungaro. Jala akan nabura ahu do paboahon. Tagan somar tubur dope nunga hupatu begehon tuhamu. Ido yanggo sahatna. Huriana hina holangan di bagasan gornito ata Yesus Kristus di hita halak batak. Tarlumobi ma ruas ni HKBP. Di persalpuni tahun saya di patu pado parpunguan pukul 00. Patu pahamu doa manginang. Manang toy ma modo mahita. Baru dope margareja, marpungu dope jam 00, togot nai marpungu dope di gereja lani mau do mahitadong terus sangone yang menginang. Sudah do patu pahon parpungan pukul 00. Puji Tuhan, naso mengalusi, jalusi made bagasan rohana. Disi somaldo di patu paulon mandok hata pasahaton permintaan maaf dohot harapan-harapan di tahun nai baru. Gariada maraburan doi luta mandokon, maafkanlah aku ya mah. Selama 2025 ini seringkalinya papa menyakiti hati mama. Uhud tangis, adong do aka mana tangis meminta maaf tu akaina.
Mana ngakaina dona saya terus tangis belum meminta maaf. Adong do. Apalagi kalangan anak-anak pasti akan dengan sedih, dengan merasa menyesal. Dia mengatakan, mama, papa maafkan aku sebab tahun 2025 aku sering menyakiti hati mama. Doakanlah tahun 2026 ini aku akan berubah katanya. HP, tiki pagi naik di togi untuk gereja, itor dia lusi. Kalian aja lah. Nah itor marsak muse natorasna. HP baru depan meminta maaf. Amang inang akan natoras biasana molo dipukul 00 saya di pasah dopoda tu ya nakona asa ringgas marsikola. Asa burju di parkarejuan. Uhud mulai madi patah dahon akan naneng gabe parumain dohot akan naneng gabe hela. Udah bisa lah itu bang. Mama udah pengen kali loh punya cucu kayak teman-teman mama yang lain. Udahlah bang, janganlah kerja terus. Sudahlah, mulailah memikirkan pesta. Adong na songoni podana di jam 00 ya menginang. Kalau adong songoni podana, saya pesta mahita di tahun 2020 nomor. Tiap di bona ni tahun saya godang do pakiri mota jala biasana akan belga akan mampuan perubahan na spesifik. Tiang pakirimon pribadi, pakirimon keluarga, pakirimon di masyarakat, dohot sudetahe, uhud do makirim do hita adong perubahan, makirim do hita adong tada na umdenggan na boy masa di tonga-tongan di huriata. Alai sudenai pasti pakirimon na belga, na mampuan perubahan na spesifik. Sapala na mambahin pangidoan inang, sapala na pasahat pakirimon ikon na belga-belga ido pasahat. Asa belga muse nani jalo, belga mamuse lasni roha. Ido pikiran-pikirata. Diganu pakirimania manginang gabe olo do hita silap mengalupahon nataripu akana met-met alana berfokus do hita tuakana belga isarana olo do halak lupa makamulatehon dohot makirim hahi pason di tonga-tonga ni keluarga. Olo do halak lupa makamulatehon hasadaun di tonga-tonga ni keluargana di sada tahun na belga gabedang ba adong be di pasahat pakirimon taringo tu hasadaun ni keluarga. Dia merasa bahwa keluarga kami baik-baik saja dan akan terus baik-baik saja. Bahkan inilah yang seharusnya. Jadi bukan masuk ke dalam kategori keinginan harapan besar di tahun 2026. Ada yang seperti itu menginang. Seperti yang sedang ramai dibicarakan dalam hidup kita, seringkali menurut keyakinan kita memfokuskan pada hal-hal besar dan kerap meminggirkan bahkan melupakan hal-hal yang kecil. Amang inang nahina holongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus idotong na masa di tonga-tonga ni parngoluan ni bangsa Israel. Makirim donasida tusada pakirimon na balga hapit na didapot nasida dihilala nasida macai met-met. Ahado na dihirim nasida jala buasa do puasa sahat nasida tu tada pakirim. Taida majoa mengenang konteks historis Yesaya 42 on. Di surat tondo Yesaya 42 on ditiki di tano habuangan Babel bangsa Israel. Tongon bangsa na terbuang gabe hato bandonasida dan adong hadaulaton politik jala digom-gomi budaya waso Babel donasida digohi ngolunasida dohot akka gana-ganaan. Sude nama saya manginang dada holan membayar nasida maguan silas niroha dohot kemerdekaan. Alai sahat donasida tu sada keadaan nadidokon mengalami krisis identitas. Dada holan halak bangsa Israel na mengalami krisis identitas. Hari-hari ini yang menginang, terutama orang-orang muda. Mudah sekali
mengalami krisis identitas. Maaflah Inang, aku merasa aku nggak bertumbuh di HKBP. Aku nggak merasa bahwa identitasku itu berakar di HKBP. Gua cara bertumbuh berakar di HKBP. Ai gereja pe 2 kali dosa tahun. Pasca dohot Natal. Maaflah Inang, aku merasa bahwa aku mengalami krisis identitas. Kayaknya ini bukan pilihan yang tepat Inang. Banyak sekali orang-orang saat ini mudah mengalami krisis identitas, terutama orang-orang muda. Kalau orang yang sudah lebih dewasa, orang yang tua biasanya tidak lagi karena sudah melewati. Krisis identitas nadi hilala bangsa Israel dada hola membaik nasida dang marlas ni rohabe alai sahat do nasida dang di boto nasida be ahananai si topoton dang di boto nasida be ahananai si todongon dang di tada nasida be diri nasadiri gariada di sukun nasida ahado tohodo sitongdo de bata marhuaso molo tutudo de bata marhuaso boasa di paluas bangso najat bangso babel gabe bangso na merdeka gabe bangso na monang molo tohodo marhuaso de bata boasa dang di palua bangso Israel siantano parhato banon molo tutudo marhuaso de bata puasa di paluas masa akahamaulon. Dada holan bangsa Israel manginang na mengalami krisis identitas rahita pe sonari tongon di bagasan keadaan krisis identitas. Ia kahamaulon. Ia kaparukilon naboi masa di bagasan ngoluta olo do hita gabe suku-sukun tutudo holong rohani debata tuau, tutudo marhuaso debata di bagasan ngoluku dohot akalan na asing. Molo ado ngamanginang, kita na suku-sukun dope, taringo tusi, turpuk jamitata sadarion, naeng mangalusi tuhita. Amanginang saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dalam tafsiran bahasa Indonesia, judul perikop khotbah kita hari ini adalah hamba Tuhan. Tema hamba Tuhan bukanlah sesuatu pembahasan yang baru bagi kehidupan bangsa Israel, sebab dari awal mereka tahu bahwa mereka adalah hamba Tuhan. Mereka dipilih dan mereka diangkat menjadi hamba Tuhan. Namun dalam perjalanan kehidupannya bangsa Israel kemudian terbukti gagal dan tidak setia dalam menjalani misi sebagai hamba Tuhan. Berulang-ulang kali bangsa Israel jatuh dan gagal. Berulang-ulang kali bangsa Israel melakukan pelanggaran ketidaksetiaan bahkan menyembah berhala. Berulang-ulang kali juga Tuhan memulihkan bangsa Israel. Tapi berbeda dengan apa yang biasanya Tuhan lakukan. Di pasal 42 ini, Tuhan Allah memperkenalkan hamba yang berbeda. Kalau hari ini dalam pasal 42 ini Allah tengah memperkenalkan hamba yang baru, bukan berarti Tuhan sedang menggantikan, bukan berarti Tuhan sedang membatalkan rencana pemilihan Allah kepada bangsa Israel. Bukan ketika ada hamba Tuhan yang baru, maka bangsa Israel akan dilupakan. Namun Tuhan ingin menunjukkan bahwa ada hamba yang ideal. Kalau selama ini hamba Tuhan adalah hamba yang gagal, yakni bangsa Israel itu sendiri. Tapi hari ini Tuhan ingin menunjukkan bahwa ada hamba yang ideal, yaitu hamba yang melakukan perintah dan kehendak Allah dengan sempurna. Molo sempurna berarti 100% namanya. Yang sia puluh sia persen. Boto hamudo iklan sada sabun mandi,
membunuh bakteri 99,99%. Artinya adong dope sada koma sada bakteri na tinggal di hita nang peta pake alai. Nanaing di patari dahon debata taringo tunaposo na nasitongi adalah hamba yang melakukan kehendak dan perintahnya dengan sempurna. Namun amanginang meski Allah mengatakan bahwa ini adalah hamba yang ideal, tapi tekanan, tapi keadaan yang tengah dialami oleh bangsa Israel menuntut mereka untuk mengharapkan tokoh yang besar, tokoh yang kuat dan tokoh yang berpengaruh. Mereka membutuhkan pemimpin yang akan membawa kebebasan politis, mereka membutuhkan raja yang berkuasa, alih-alih membutuhkan hamba. Sebab hamba sering sekali merujuk kepada pelayan dan juga budak. Bagaimana mungkin aku yang sedang terbuang akan dibebaskan oleh hamba yang sama denganku? Bagaimana mungkin aku yang hari ini budak akan dibebaskan juga oleh budak? Karena itu, apa yang Tuhan sampaikan kepada bangsa Israel rasanya mengecewakan. Yang holan bangsa Israel, kita pera, sonarion, molo songoni na masa tong dohita, gabe kecewa, ay nabuado Tuhan. Pinangido, mobil Terios, mobil Avanza do na di Leon. Adong nasongoni yang manginang, pinangido do berlian tolu krat, alay di pasado, holan, satonga krat. Ada banyak yang membuat mereka kecewa karena apa yang mereka harapkan sangat berbeda dengan apa yang Tuhan berikan. Tapi mengapa Tuhan Allah bukannya memberi raja, bukannya memberi pemimpin, justru memberi hamba? Amanginang saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ketika Allah memilih hambanya yang benar itu, Allah tidak memulai kata-katanya dengan mengatakan, lihatlah hambaku yang gagah ini. Tuhan tidak katakan, lihatlah hambaku bersama pasukanku yang besar ini. Tuhan Allah tidak mengatakan, lihatlah betapa canggihnya senjata yang akan digunakan oleh hambaku. Betapa banyak dan gagahnya tentara bersama dengan hambaku. Tetapi Tuhan Allah memulai dengan sesuatu yang paling penting, tapi paling sering kita lupakan. Tuhan Allah mengatakan, lihat itu hamba yang kupegang. Ketika dunia melihat sesuatu dari kebesaran dan kehebatan, tapi Allah memperkenalkan pribadi yang dipegang, yang ditopang, yang disangga, yang didukung dan diraih oleh tangannya sendiri. Tidak cukup hanya di situ Amanginang. Gambaran hamba yang tadinya adalah lemah dan tidak berdaya. Tapi Allah katakan, kepadanya aku telah menaruh roh Tuhan. Inilah yang paling penting Amanginang, yang justru paling sering kita lupakan. Ketika dunia menawarkan syarat-syarat menjadi seorang pemimpin adalah tentang kesehatan, keterampilan, penampilan, dan ragam skill serta kemampuan. Namun Tuhan mengatakan hamba yang dia pilih adalah yang dia pegang, yang padanya diberikan roh Tuhan. Pertama-tama Allah ingin menyadarkan kita bahwa hamba Tuhan berasal dari pemilihan Allah sendiri. Berasal dari inisiatif Allah yang tidak terikat pada jabatan dan kekuasaan. Tapi hamba Tuhan terikat pada pelayanan. Tuhan ingin menunjukkan bahwa hamba Tuhan
tidak digerakkan dan dikerjakan dengan kekuatan manusia, melainkan yang dikerjakan dan digerakkan oleh Roh Tuhan. Ini menyadarkan kita, menginang saudara-saudara yang terkasih, setiap kali kita kecewa, setiap kali kita patah hati menyaksikan pemimpin-pemimpin yang tidak setia, itu adalah pemimpin, itu adalah hamba yang mengandalkan kekuatan dan kemampuan dunia, dan padanya tidak menetap Roh Tuhan, melainkan roh kerakusan dan ketidakjujuran. Saat yang bersamaan ini panggilan bagi kita. Kalau hari ini Amanginang, saudara-saudara yang terkasih, menjadi seorang pemimpin dimanapun Amanginang. Bukan hanya di kantor, bukan hanya di instansi pemerintahan, setidak-tidaknya pemimpin di tengah-tengah rumah tangga. Paling sederhana, menjadi pemimpin bagi diri sendiri. Ingat, kita adalah hamba yang dipilih oleh Allah, bukan dipaksa oleh ego dan keinginan diri sendiri. Karena itu pastikan Amanginang, terus-menerus pastikan bahwa sebagai pemimpin, tangan kita tetap dipegang oleh Tuhan. Pastikan Amanginang hari demi hari sepanjang tahun 2026 ini, sebagai pemimpin, Roh Tuhan tetap tinggal diam dalam diri. Jika tangan kita dipegang oleh Tuhan, jika Roh Tuhan tinggal diam di dalam diri kita, maka buah dari hidup kita harus kesetiaan, harus kejujuran, dan harus kebenaran. Jika tangan kita dipegang oleh Tuhan, jika Roh Tuhan tetap tinggal diam di dalam hidup kita sepanjang tahun 2026, buah kehidupan kita haruslah kesetiaan, haruslah kejujuran, haruslah kebenaran. Puriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, barita silas niroha di hita, dada holan hata-hata, dada holan carita, dada holan turi-turian barita taringo tunaposo nasitonge. Songon jamitata di minggu nasal pumandok, nunga gabe daging, nunga gabe daging hatai dalam maringanan di tonga-tonga hita. Immanuel dongata dodebata. Naposo nasitongi ima Tuhan Yesus. Nang pedang roh Tuhan Yesus songon raja namarhuaso rabdot akka paranganna. Nang pedang roh Tuhan Yesus rabdot akka sinjata alai rodo ibana Amanginang lahom manariason, lahom menyatakan hukum dan keadilan. Dada uhum manang keadilan songona di bain jolma manusia, siala uhum dihita jolma manusia, poido di papeol. Uhum di tonga-tonga ni ngoluta, di tonga-tonga ni masyarakat ta, poido tajom tutoru alai majal tu gijang. Molo panako ta ekor manuk boido di hurung 3 tahun, alai molo manako na umbelga boido mendapat remisi Natal dohot ari-ari naase. Tapi hukum, tapi keadilan yang tengah dinyatakan Tuhan Yesus Kristus sebagai hamba Tuhan, bukanlah hukum yang selama ini kita kenal. Bukanlah hukum yang selama ini kita lakukan. Sebab hukum yang kita lakukan, sebab hukum yang kita kerjakan kerap sekali tidak berimbang, justru tidak adil. Alai uhum ni debata ima hati goran,
Uhum ni debata ima ruhut parngoluan nahobar tulomo ni rohani debata. Dang tulomo ni roha panggom-gomi amanginang. Dada tulomo ni roha penguasa. Dada tulomo ni roha si parhepeng. Alai tulomo ni roha ni debata. Hati goran menanang di patariason debata dada laho holan patupahon panguhumon tuaka parjahat. Alai lobisya niya manginang hati goran na ima paulihon akan anong se. Hati goran ni debata ima pamalupon akan anong tartoban. Mambuan mula akan namago. Membuka mata kahalak na mapitung. Parwarhon halak na tarhurung. Mamaritahon barita na uli dohot pauli-ulihon parrohan na bojok. Alani iya manginang hati goran na binoan ni Kristus. Dada lahu pamatehon. Dada lahu mengalasehon. Alai hati goran na dibuan ni Kristus. Laho manatahon. Laho papatarhon. Untuk menyatakan keselamatan di dalam kehidupan kita. Hukum dan keadilan yang ingin dikerjakan, yang tengah dikerjakan Kristus. Bukan hukum dan keadilan yang ingin membinasakan, yang ingin mematikan. Justru hukum dan keadilan yang tengah dikerjakan oleh Kristus ingin menyatakan keselamatan. Molohita jolma, sai makirim dohita, tada pakirimon namandok, saya taripu do pemimpin yang hebat, pemimpin yang besar. Alai debata mangalehon, naposo nasitong, nama nariason uhum hati goran, nama nariason nalaho papatarhon parhorasan manang keselamatan. Tu sude halak, ido naum rikot. Alana manginang molo hagogoon do. Molo panggom-gomi na holan mengandalkan hagogoon naboy hurang do ya. Naboy mago. Parangan ng senjata na olo do gabi ketinggalan. Alai panggom-gomi na naing manariason uhum hati goran dohot parhorasan sian debata ido naum rekod di bagasan ngolo. Kuria na hinaholongan di bakasan Kristus Yesus, jemaat yang dikasihi Tuhan. Setelah Allah memberikan apa yang tidak difikirkan oleh bangsa yang tengah berharap. Selanjutnya dia tidak berhenti. Dia memberikan satu tampilan baru bagaimana hamba Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan manusia. Di tengah dunia yang menuntut harus berteriak agar didengar, molo menek suaraku sien jolon di BGH Mudo manginang, molo dang dipakai mikrofonon di BGN dipudi doa marjami. Hari ini manginang, dunia sedang menunjukkan kalau ingin didengar harus berteriak. Ketika dunia menuntut harus tampil agar dianggap berpengaruh. Ketika dunia menuntut harus terlihat agar diakui, tapi hamba Tuhan justru tidak berteriak. Hamba Tuhan justru tidak menyaringkan suara. Hamba Tuhan justru tidak memperdengarkan suaranya di jalan. Dia tidak membangun pengaruh dalam kebisingan. Kristus hadir tidak untuk menaklukkan. Dia hadir dalam keheningan dan membuktikan dalam kesetiaan. Kristus hadir dalam kesederhanaan, namun bekerja untuk memulih. Di gobar hondo ulaon na marhite gobaron na macay ulia manginang. Arung nang marosahi dang laos ponggol honon na. Jala subu namar nehet-nehet dang laos itopan. Buluh yang patah terkulai tidak akan diputus. Dan sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya. Inilah cara kerja Tuhan Yesus Kristus menyatakan hukum dan keadilan di tengah-tengah kehidupan orang percaya.
Pertanyaannya mengenai siapakah buluh yang patah terkulai? Siapakah sumbu yang pudar nyalanya itu? Apakah hari ini firman Tuhan hanya berbicara tentang bangsa Israel? Tidak. Kitalah Amanginang, buluh yang patah terkulai itu. Kitalah Amanginang, sumbu yang pudarnya yang nyalanya semakin pudar. Kita adalah orang-orang yang rapuh. Kita adalah orang-orang yang hampir menyerah. Kita adalah orang-orang yang berkali-kali imannya goyah. Kita adalah orang-orang yang terluka dan kita adalah orang yang berkali-kali patah. Tapi firman Tuhan hari ini katakan kita tidak akan diputuskannya. Nyala kita tidak akan dipadamkan. Kristus datang tidak menyatakan hukum agar kita binasa. Justru ia datang menyatakan hukum agar kita menerima keselamatan. Keselamatan yang dibawa Kristus bukan keselamatan yang menghakimi. Keselamatan yang dibawa Kristus bukan keselamatan yang meninggalkan, menghancurkan, menyingkirkan. Namun keselamatan yang Kristus nyatakan adalah keselamatan yang memelihara, yang merawat, yang memulihkan, dan yang membangun. Apa Amanginang hari ini yang kita rasa tengah menghancurkan diri kita sendiri? Apa pergumulan yang hari ini tengah kita alami hingga kita merasa kita tengah berada di titik krisis identitas? Apa yang hari ini tengah menekan kita terus-menerus sampai kita terus mempertanyakan diri sendiri dan kuasa Tuhan? Apakah pasangan yang mulai mencurigakan sepertinya ada kecenderungan selingkuh? Atau jabatan di pekerjaan yang tidak kunjung meningkat justru dikhianati oleh sesama rekan? Apakah usaha yang tidak berkembang namun justru semakin tertekan? Ataukah keuangan yang terus menipis sementara kebutuhan semakin berlapis-lapis? Ataukah hari ini kita tengah tertekan karena anak-anak semakin asik dengan gadget, dengan dunia sendiri, nggak punya waktu lagi dengan orang tua? Atau anak-anak hari ini tengah bergumul, tengah tertekan dengan sekolah dan perkuliahan yang semakin membingungkan dan merasa salah ambil keputusan? Apapun itu, apapun keadaan yang hari ini tengah menekan kita, yang membuat kita hampir menyerah, firman Tuhan hadir bagi kita. Dia menyatakan keselamatan dalam karya Tuhan Yesus Kristus. Kita tidak akan diputuskan. Kita tidak akan dipadamkan. Kita dirawat tangannya dan kita tengah pulih. Satu lagu yang pasti kita semua tahu tentang Nats ini. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya, dia akan jadikan indah, sungguh lebih berharga. Dia akan jadikan terang untuk kemuliaannya. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya, dia akan jadikan indah, sungguh lebih berharga. Kita nyanyikan bersama. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya, dia akan jadikan indah, sungguh lebih berharga. Sumbu yang telah pudar takkan dipadamkannya, dia akan jadikan terang untuk kemuliaannya. Apapun keadaan yang membuat kita hari ini terkulai, apapun keadaan yang hari ini membuat kita merasa semakin pudar, firman Tuhan katakan, kita tidak akan dipatahkan, kita tidak akan dipadamkan, kita dirawat tangannya
dan kita tengah di Huria na hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Na poso ni debatana sitong dada holan patariason uhum tu bangsa Israel. Manang sada hom tertentu. Alai na poso ni debatana sitong patariason uhum tu sude halak. Tu sude bangso. Dala sada ulaon misional do namangina. Namar lapatan dada soholan di toko Kristus. Dada soholan tu bangsa Israel. Alai saha donang baritaon tu hita sonari. Di jodoh hita gabe napo sone debatana sitong nama nariason uhum dang manguhum. Ahado na boi taula. Tongon sada na porsea na di jodoh gabe napo sone debatana sitong. Asau nang tergiur hita holan tu akaulau na balga. Inang pendeta katakan hari ini aku dipanggil menjadi hamba Tuhan. Maka tahun ini aku harus menjadi ketua pesta huria. Polo sude neng gabe ketua pesta huria. Jangan dong begabe. Donatur sada pia manginang. Na mga leon diri na gabe ketua pesta huria. Inang pendeta katakan aku dipilih Tuhan menjadi hamba Tuhan. Maka aku harus menjadi seorang parhalado. Dan gabe sude parhalado menginang. Mulu sude parhalado, itena gabe ruas. Unang sude gabe padita. Ngomolo gabe sude padita, marbada manok kita, taringok tulang gatanon. Apa yang bisa kita lakukan? Kita melihat seperti apa yang Tuhan Yesus Kristus lakukan. Amanginang pemilihan Allah kepada Kristus adalah sesuatu yang terasa sangat kecil di tengah keinginan yang begitu besar. Pemilihan Allah kepada Kristus adalah sesuatu yang terasa begitu kecil di tengah keinginan yang begitu besar. Tuhan Yesus Kristus bahkan memulai pekerjaannya dari hal yang kecil dan sederhana. Namun dia juga sanggup melakukan perkara besar, menenangkan badai yang bergelora. Tuhan Yesus Kristus memulai pelayanannya dari hal yang begitu kecil dan sederhana. Ia menyelamatkan satu keluarga dari rasa malu karena kehabisan anggur dalam pesta. Hari ini pun amangina, kita terpanggil untuk memulai dari hal-hal yang kecil. Apakah hal-hal yang kecil itu? Ayah dan ibu, mama dan papa, hadirlah sebagai orang tua yang benar-benar hadir di tengah keluarga. Jangan hanya hadir sebagai orang tua yang memerintah, tapi pertama-tama orang tua yang hadir membersamai anak-anaknya. Hari-hari ini Amanginang ada banyak anak-anak yang merasa kesepian meski ada orang tuanya. Meski mama dan papa ada di depan mata. Tapi hari ini Amanginang banyak anak yang merasa kesepian. Kita dibentuk dalam kultur bahwa anak harus selalu meminta maaf. Bahwa orang tua tidak akan pernah salah. Tapi hari ini dalam orientasi tahun pelayanan HKBP Amanginang, kita diminta memulai dari hal-hal yang kecil. Amanginang mulak anonsien par minggu tahun, suku kamu majo tu iya nakon muna. Jangan-jangan ada kesalahan Amanginang kepada anak-anak. Jangan-jangan Amanginang pernah mengabaikan keinginannya, pernah mengabaikan dirinya sampai dia merasa tidak berharga. Kita terpanggil memulai dari hal-hal yang kecil seperti Kristus memulai dari hal yang sederhana, menyelamatkan keluarga dari rasa malu karena kehabisan anggur dari pesta. Hari ini kita terpanggil memulai dari keluarga kita masing-masing. Orang tua hadir sebagai orang tua yang benar-benar hadir bagi anak-anaknya. Anak-anak hadir sebagai anak-anak yang mendatangkan sukacita bagi orang tuanya.
Tahun ini kita diingatkan pengajaran iman di tengah keluarga. Harapan besar, bangsa besar, gereja besar harus selalu dimulai dari keluarga yang sederhana. Harapan besar, bangsa besar, gereja besar harus dimulai dari pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Karena itu Amanginang, hari ini kita terpanggil untuk memulai dari yang kita rasa kecil, dari hal yang terasa sederhana. Hadirlah sebagai orang tua di tengah-tengah keluarga. Hadirlah sebagai anak yang membahagiakan bagi orang tua. Na paling parpudi Amanginang, Uriana hina holongan di bagasan gorni tuata Yesus Kristus, obar tu titing nanang di jahaw na kaning tu hita onma, pakobasyon nami na parpudi di tonga-tonga ni Huriata. Urutan nami ma pakobasyon di HKBP Bethesda Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. Na parjolo sahali Amanginang dohonon nami do mau liate tusude hamu ruasnya KBP Bandung. Macai denggan, macai burju do hamu manjako kami. Di pakobasyon nami nama cejepek di huriat tahun. Alai napa duahon pasahaton nami do permintaan maaf. Tuhamu sudah ruas ni huriata nahu haholongi hami. Mungkin adong do nasala di pakobasyon nami. Salah di parakelon nami, salah nang di parlakan nami. Ala ni Amanginang may do maaf mahamit Tuhamu. Di ruas ni huria dalam mangido hami tangyang masih tangyangan mahita. Asa saya totong di bagasan hahipason, di bagasan las ni roh haita, mandalani ari-ari ni ngoluta. Molo roh hamu turiau tinggal di jabu ni huria, tonga-tonga pakobasyon nami. Molo roh hami tu jalan riau, batamoy hamu mahami muse, tongon nanang di pamasa hamu salelengon tu hami. Mau liate Amanginang, tangyang nami, sa bagasan hahipason mahita, tabalas ni roha, taba pangumuan, taba jabatan, taba dohot akalan na asing. Amen, martangyang mahita. Oleh Tuhan Jehovah na marhuaso di Banua Gicang. Mau liate di pasar nasaroha nami tuho di sude asidot denggan di basam di bagasan ngulu nami. Di dongani ho di parmudu-mudu ho. Jala say di tiap podo tangan nami. Di namandalani ari-ari ni parnguluan nami. Tuhan pardenggan basa. Mau liate nang dihatam na nang marsaringar di tonga-tonga di parpungan nami. Hatam na mandokon. Leho kodo na posom na sitong. Gabe laho patariason uhum. Natutu, nature, na denggan di bagasan ngulu nami. Molo say makirim hami, pakirimon na balga, hobar tu keinginan-keinginan ni diri nami sadiri. Tayo olo do lupa hami, tu hal-hal na kecil do sederhana. Nasa sitong na boy do diulaho perubahan-perubahan siani. Tuhan pardenggan basa, saya jari mahami. Bagasan ngulu nami asa unang, mengandalkan keinginan, kemampuan diri sendiri. Alai, asa saya hami marpakirimon holan tuho. Asa saya ho na manugu-nugu hami. Bagasan sude parukilon. Bagasan sude akan naboy masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan pardenggan basam, hata mandokon tu hami, ijo do hami nangga benaposom na sitongi. Asa hupuhai hami mayali Tuhan. Sian hal na paling kecil, sian hal na paling sederhana. Sian keluarga nami masing. Pargogoi masude na toras ale Tuhan. Asagabe na toras sitiruon, dada holan na toras na say makatahon.
alay na toras na mangulahon. Pasu-pasu ama gabi malim di tonga-tonga keluarga. Pasu-pasu nang akaina, gabi pangurupi di tonga-tonga keluarga nanaung di pahoto. Pasu-pasu nang sudeya nakon, nanaung di palumehoko tu sude keluarga Kristen ale Tuhan tarlumobi keluarga ruas ni huriam. Asa saya tumbuh berkembang nasida, bagasan asini roham, parumudu-mudu nasida saya dongani nasida ale Tuhan. Di masa-masa pertumbuhan, masa-masa persikolaun nang perkuliahan dohot parkaryejoan ale Tuhan. Asa saya tampil nasida. Gabi anakon siolo yajar, gabi anakon na patubuhon silas ni roha di tonga-tonga keluarga tunatoras tarlumo bima tuho. Martang yang nang hami di keluarga na sahat tu apalatikon makiri male Tuhan di pasu-pasu perianak konon. Rehon matu nasida, obar tu nahinirim ni roha nasida. Alai molo di doko tu nasida ikon paimahon dope ale Tuhan say lehon tu nasida hagogoon. Lehon tu nasida sada ni roha. Lehon tu nasida pakirimon na mangolo asa say makirim nasida tuho. Makirim di bagasan las ni roha. Mau lihat ya le Tuhan, martang yang hami itu sude na niula ni tangan ni ruas ni huriam na apala rodi apala tikyo. Pasu-pasu na di bagasan parkarejoan, na bekerja di instansi pemerintahan, di perusahaan swasta, na merdagang, dot lana asing ale Tuhan. AHP na niula ni tangan ruas ni huriam. Bahen maele Tuhan dalanmu pagokon mangalehon pasu-pasum tonga-tonga ni parnguluan nasida asa martabata balas ni roha nasida martang yang nang hami tu deruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton ehon ma hamalumon hahipason tu nasida na tongon di bagasan parukilon lehon tu nasida pakirimon nang hago. Mau lihat ma di pasat nasa rohanami Tuhan itu. Naing udutan nami masude ulau nami dia palatikon. Pasah ton nami do ngolu nang parngolon nami holan tu tanganmu. Asa homa na marumudu-mudu hami. Sahat tutik. Mau lihat ma oleh Tuhan pardengkan basa. Di bagasan anakmu, bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martang yang hami tu adupan. Men. Martangi Marede Mahita Sian Bukede nomor 224 ayat sadaro di udutna.
tatangi akon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo harorowani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masyana nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasup may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir kami mandok mau leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, sai penarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo niroham di Banua Tongaun songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hontu panguncunan, palu amahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana tuho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasarohon madamena tu todim. Horas selamat hari Minggu Madita saluhutna. Horas, selamat. Ulmed bisa cari lagu Bulu Yang Patah dari YouTube. Bulu Yang Patah. Bulu Yang Patah YouTube. Kami juga mau latihan. Putar ya.